Yeah. There is no one. Uyakwazi uyitolika lento dithetha itolika. There is no one. Hallelujah. There is no one, and you also say there is no one. Akukho mntu. Akukho namnye umntu onokuya. Who can go to the man of God Kwindoda kaThixo without expectation? engakungekho zinto azilindeleyo. It doesn't matter akunyanzelekanga if he is empowered. Ashando. Masambe kuve isiZulu asambe mama. Yes. Kanti naphuma uyobonani na? Yes. Umuntu owaphethe izingubo ezinothonotho na. Lalela. No. Ndifuna ngicela uze ngala uzofunda ngala ngicela uze ngala noma uthathe isitulo nemuphi isitulo ahlale ngala afunde kunye na sisemsebenzini la siyashumayela. I'm not entertaining anyone. I am here to preach and deliver the word of God. Finish. You know, when I was here yesterday in the morning, ngithe onke lama generations nama leaders awo awenzanga kahle before God. Each church, each dominion idinga into ifune umgca ngokwendlela ehambe ngayo ilungisa izinto zawo noThixo, because now sikhila enye ichapter noThixo. Hallelujah. Abantu izobabhida lento lena. So if umuntu akayistadishi iBhayibhile yakhe, we don't have enough time to explain all this. Hey Jesus. In other words, you need time to study your own Bible. Study parts. Listen to me. Verse 25. Yes. Kanti naphuma uyobonani na? Umuntu owambethe izingubo ezinothonotho na. Kucacile into yokuba if lambuzo unayo nempendulo into yokuba naniphumele umuntu ombethe ingubo ezinothonotho. In other words, kunabantu abathi basindisiwe kodwa balandela iJesu balandela abantu abombethe ingubo ezinothonotho without the message of God. Hey! Can I unpack this? Yeah. Can I unpack it? Amen. There's nothing wrong with the ingubo as not or not, but there's something wrong with the man of God egqoka ingubo not or not without the message of God. Ndingayinabisa kancane. Ingubo siyakwazi usichinja, but the message we cannot change it. Hence bathi kuTimothy shumayela isikhathi sivuma noma singavumi. Siphumeleni sazala. Asifunde mama. Verse 25. Yes. Kanti naphuma uyobonani na? Yes. Umuntu owambethe izingubo ezinothonotho na. Bhekani abambethe ukukhazimulayo betamasa basezindlini zamakhosi. Abantu bathi Bhekani abambethe okukhazimulayo betamasa betamasa. basezindlini zamakhosi. Abakho into nje ukukhazimula bayatamasa. Imagine. Ndibuhlungu nditshwa izinto ndibuhlungu. Uqiniseka uncama izimali, ukhupha iminikelo, ukhupha okwashumi, ukhupha konke, ukhupha ama-donation, ukhupha ama-building funds, ukhupha ama-Sunday school fund, konke uyakukhipha ebantwini abatanasayo. Ukhiphela into yokuba abatanase vacation after vacation ngemali zenu. Yet there's no message. We are not growing uyisidodo somzalwane because awufithwa ingubo azikwazi ukufitha into okwazi ukufitha umuntu message of God. Into eletha i-change emntwini akusiyona ingubo, yi-message. That's why sikumele siqaphele esikhulumayo ngoba ngolwimi lwethu siyakwazi ukulimaza umuntu simbulale afe without using any weapon, because ulwimi olu liyi-weapon.
kuthiwa ilwimi lifana nomcinga, uyakwazi utshisa ihlathi lonke. Kuthiwa jonga umcinga ungakanani, ujonga ihlathi. Ulwimi lu-dangerous. Sizobonani. Yes. Kodwa naphuma uyobonani na? Again. Siphume la. Again. Asambe ma. Kodwa naphuma uyobonani na? Umprofeti na? Yebo ngithi kini odlula umprofeti. Mama. Yabona lento yes generations. Sihambe kakubi gqithi. Kwabakho abaprofeti ababekelweyo. Kwabakho oma one-on-one, which is not wrong. Kodwa kwabakho oma one-on-one with consultation fee. Uthi useyinkingeni uhloka i-direction omodini. But there is no direction. Uqala nge-consultation fee. Ulemele unjalo. What if you don't have this consultation fee? Uzosizakala kanjani? Meaning that there is no help without consultation fee. Ebana. The prophet of God. Consultation. Zambelani. If ukuthiwe hambani 2 by 2. Xa ningena mzanana uthile, zenithi xa nihamba, ningaphathi imali, ningaphathi ikhwama, ningaphathi zonke isenta, ningaphathi into, kodwa nxa nifika mabaphathi consultation fee, niyakudelela. Ukhohlakalisa ilizwi likaThixo. Whoever is doing that needs to repent today. Wena ngoba nje kuthiwe uzungaphathi imali, ungaphathi zonke izinto, uthi uma uziphathelwe ngubani? Anivaka. Wena into ayiphathiswe uthiwe xa ungena ithana uxolo walibena. Haleluya. Ukuthula ebandleni. Nje. Ithi Maki. Haki. This is the gospel of peace. The gospel of peace. Ukuthula ebandleni. Ukuthula ebandleni. Asibuye. Verse 26. Verse 26. Yes. Kodwa naphuma uyobonani na? Yeah. Umprofeti na? Yes. Yebo ngithi kini. Yebo. Lithi le verse 26. What did you expect when you went out to see him in the wild? Yes. A weekend camper. Uh-huh. Hardly. What then? Yes. A sheikh in silk pajamas. Uh-huh. Not- Verse 26. Yes. Uh-huh. Not in the wilderness. Mm-hmm. Not by a long shot. Mm-hmm. What then? Yes. A messenger from God. Yes. That's right. Aha. Mayingabi nanto yokwenza ivangeli yethu nengubo. Sifunfose ngubo. Ayibe nento yokwenza noba umessenger, ubucaka uthunywa. Ayibona unxiba sizonxiba nisinxibe kahle utshintsha ingubo. Kodwa mayingabi ngazo ibe ngathi ishoko. Masinxibe kahle sibe clean, siphathe message. Hallelujah. Siphathe inhliziyo yobucaka. Oh yes. Sithethe i-assignment yokufulfilla i-purpose of his master. Staka. Neka. Itsho noba mamela uThixo Nkosi yami. Ungaba nazo i-millions. Ungaba nako konke. Oh yes. Asiyonkinga. Kodwa iba nabo ubucaka. Uba inkinga mawunako konke kodwa ungenabo. Oh yes. Jesus. Ngicela undinyathele mama. Ngicela undinyathele. Ngoba undinyathele unyathele. Ngicela undinyathele.
wakho. Postile ndicela undinyathele tatamuku ndinyathele now xa wena undiva undinyathele eva nonyathele undiyajonga usuke and then uqhubeke isithi ucela uxolo okanye awuceli but xa usisicaka uthi unyathele laa nto awaye uyaxolisa ngokunyathela uxolo baba ma usisicaka no ubaba maybe akakubonanga maybe khona into emphazamisile you never know you understand and isimo simvumeli ukuthi makame abebhekelana nezinto azinyathelayo ngoba kuyizo kunyathekelekayo in otherwise singanyathelana but wena uzazi into okunyathelekile unako ukuthi mawusisicaka yaxolisa ukuthi unyathele ukuthi ungazosula kuba uyazibona uba unyatheleke kabuhlungu Wanyathelo ngubani na uzogrowa la enga yoba yiboss ungabi nabo ukucaka mawusisicaka iba nguwe ngokumoshiwa okwaziyo ukuguqa. That's the messenger of God. Yes. Kodwa into esijongayo kuyo yonke into noma thina singalimali kodwa imessage mayingalimali ona boflekisis Noba singalimala iphindele. Noba singalimala mposting lethini noba singalinyazwa ngabantu ngoba ukulimala kulinga abantu banga-interpretha ungathi mhlawumbe sifuna ukuphila njena kanjani na bandithi noba singalinyazwa ngabantu basinyathele kodwa khuluma ngesitaka ngekhe bayisumayele le nto ngekhe akuthembisa ngekhe suke lapho bazoyifukela uyini wena unani ukhuluma nathi so uyathelela Jesus. Abantu abathi qhi bephoqwa yimimoya and imimoya ibaphoqela ukuthi mabanyathele bazokunyathela. Excuse me. Sincede uncike overall ma. Yes. Maybe overall. Sincede utshintshele outfit ngacaba ingaze ikulungise icharacter kaThixo ingabi sisi style. Tshintsha manje unxibe lento lena uzokwazi ngoba uyayazi at least overall. Ingathi ivumile mama Nkosi. Ngizozinzisa play so that uThixo azokwazi uvula umnyango kwelende aba bantu kufuneka balende. Neka le play nilende safe. Akhona banjivayo. Umprofeti isithula. The message. What did you expect when you went out to see him in the wild? A weekend camp? A weekend camper? A weekend Camper, yes, that. A weekend. Yes, that. So abantu bayakwazi ukuthi no ngoba nje sithina sebhakile basizokemba sisekukemba. Oh, yes, yes. Kunezinto bazibalekelayo bathi hayi ndiyabe lokemba. Yes. Abanye bayokemba eThabatsho. Yes. Oh, Jesu. Baye camping. Abayanga kupasika. No. Spending imali just to go to Thabatsho bayokemba. Hayi Nkosi yami. Hayi. And come back, Thixo bomninzi, nje kanti wathi Thixo bemninzi. Okay, Thixo bemninzi. Utheni emzini bakhe? Ngoba nalapha bawuzokhempa, sinangcaba bawuzokhempa, uThixo bemninzi nyani. Bathi into sifuna uthi thina message.
sisemuntu sihlanganisiwe uThixo nabo bantu ahlanganisileyo sothandaza ngoba nje sithandaza apha kule room sithandaza kuyo omama notata nkosikazi was there kwachizulwini kodadadadada zathi izinto zasekhaya zathi ngokuphiwa kwaso ndathandaza ogqiba ndahlala phansi ndazixelela into enye ndizolinda baba tolike uthini uThixo yabona into endizeleyo mna apha ukuthetha kaThixo ndababona abanye besithi masibongeni masiceleni indlela sihambeni kwathini uThixo uthethile utheni ndikuxelela inyanga ngo ngiyankosikazi ndikuxelela inyanga because ndifuna ukufa after izilwini anangxaki no qhuqhuqhu anangxaki uthi emveni koko ndizolinda uthini into sithini ngoba siphiwa ngasonke izilwini unjalo sifuna ufa emveni koko ithini into sinikeza umkhomba ndlela hayi sithini ngoba abanye banikiwe ilwimi abanye banikezwe ukutolika ingcaciso yazo masiyifumane nengcaciso sithini yes Onini sidaka sandawunini sidlala unjika lwevangeli ithini direction yalento sikuyo sizeleni apha if you ever heard ukuthi uThixo uyathetha uthini sifuna umzwa ke ngoku uthini from generation okoko weva uThixo uyathetha okoko weva wena uthini ungathi uthukuze kanti uthini awuthi uyathetha uThixo uthethi uthini usuke kuSunday school uye kuba teenager uhambe uyotshata noba umtata okanye ngumama okoko weva Thixo umninzi yahamba nani andinilahlanga Sinani okokoko akakwazi ungabi nathi siyayazi lonto Matthew 28 the very last verse uthi I will be with you till the end yeah bantu ndinani mthunana kanti besimamkelela ntoni kanti akazoba nathi anehleka bafile abantu abaninzi bacoma babambe ivangeli ndina akakwazi ungabikho nathi simamkele kanti simamkelela ntoni ngilile samdlala ngathi sishaywa zizinto ezibuhlungu serious sifuna answer sifuna uncedo kuthiwa uThixo uyalapha ziphe izinto zasekhaya usalibelo okay unathi thini into ngihleka nina kumnandi bangcwatyiwe abantu abaninzi expecting ngezinto abanye bashumayele ayakho uthatha ubhengu uba kwakuphakama izifongo themba kwagqibela nganaxa uthini wena azikho zale generation izifombo uthini ke uzawuthatha izifombo zale generation uhambe uzikhomba kuthatha ubhengu hayibo lihlazwe wenzani ngoku uThixo kwezi izifombo zanamhlanje generation sikuyo kanti nizele ndona Nkosiyami themba azikho zale generation izifombo sithini ke ngosihambe sovusa uthatha ubhengu hayi siyamthuka uThixo nxa senza lo themba imessage yaphela ngoko neholiness yaphela ngoko ngexesha likathatha ubhengu each and every time uThixo evusa indoda akho ndoda yaphila ngcono kodlula ubhengu wena uphila ntoni philani wena uzabanikeza ntoni abantu ngoba la ndoda yayiphila ivangeli yashumayela ngexesha lakhe uThixo wayikhumbula andala ihambe kakuhle then emveni koko ithi yona ibekile into emhlabeni ndayiphila
yathi sobonana khona yahamba sashiyeka sishiyeke nantoni the same truth, that same truth ayikwazi uziphilisa ezizifombo. Wayishiya umntana wabantu i-complete. Wathi beyilangazelela wathi ndizoyinika nomnye ndizoyibuyisela kumnikazi wayo. Nditsale kancinci tata. Andihlala phansi. Mirayi mengenyawo. Uthixo. Thixo. Xa ethuma i-assignment uyithuma wena, suhamba nosibali wakho kanye nomtshana wakho ucimbe fana uba naye ukule nto ukuyo. Okay. Sifuna uhamba no-my friend because uzamfeyila uThixo, and uThixo uyicekisile into yomntu ongayenziyo intando yakhe nomuntu ongaligciniyo ilizwi lakhe uThixo. Cela uyihlebeza le nto. uSawule uthunyiwe nguThixo kwathiwa makahambe ayobulala konke okwama-Amaleki. Wathi nxa efika pha wafika ezinye zityetyisiwe. Waqonda uba andinokwazi noko uzibulala zizinto ezi kanti azikhona uThixo. Wafuna ukuhamba nazo ayonqula nazo kanti zicelisiwe. Kwadunyiswa. Hence I'm saying mama, ithomoyi nami ndifesa kuthiwa yithomoyi le nto lena yokudlala endlini kaThixo. Ufuniseke uba akho ne-order kuthiwa kuyekeki yonke into. Ndiyayizonda laa nto ngoba inokulahlekisa abantu. Andiyazi ya-implementwa ngubani na laa nto leya ithomoyi. Ngoba xa uSawule efika nezinto edumisa nazo kuthiwa leyo ndumiso le ingxolo le yenzayo. Kutheni sisiva ingxolo njengoku? Kutheni sesisiva ingxolo endaweni yendumiso? Xa sizovumela ingxolo endaweni yendumiso bazophila njani abagulayo? Azophuma nini amadliso? Ngoba kukho abantu abazondwa ngabantu abathile babadlisa. Zizophuma nini ezinto ulityelwe yingxolo? Cela uyihlebeza nantsito. Nandivumela ndiqhubeke? Inkosi kakhulu. uThixo ngoba nje uzazi uba ugifted uyakwazi ubulala 1000 a day. Ndifuna ukuchazela ukuchazela ngoba nje unale nto into ya the only person o-anointed endlini yenkosi. Cela wazi le nto le namhlanje ngoba nje uzazi uba wena kuvuwa ngawe endlini yenkosi. Ungavumi baMageba, ngicela ume kanjalo nje, ume straight. Mina ngizokwehla kancane nje, ungandiqinisi, ngifuna nje ndizokwehla and then uhlale kanjalo. Ngoba nje wena utshotsha enhla endlini kaThixo ufanele ukuba nalapha ezimalini wena uhamba phambili kufuneka sive ngapha because unemali. Ufuna ukuxelela le nto namhlanje. Ngoba nje ucima fanele worship team izoba ngawo, okanye ucima fanele uzoba nge-MC awuzovuwa ngawo, okanye ngumshumayeli awuzovuwa ngawo wena ba uyayishaya ivesi. Ngifuna ukuchazela le nto enza so ngoba nje unalo maphika ba uyayenzisisa because once mistake you must know uThixo ne replacement yakhe. Ulala 1000 uThabita uzolala 10000 a day. uThixo une replacement yakhe is able to replace you. Yes. He is able.
unayo uDavid, unayo umuntu emveni kwenhliziyo yakhe, umuntu azomanelisa uThixo. Andi ano ningathi hayi ndithe ningazenze zenzeni qha yenzisise. Sitya the real deal. Not Elena ibhalwe phambi kwepizza ukugqibela the real deal. Yabona mama orisisi wami, ngoba nje unemali eninzi andithi andikwazi ngenze kunemali unayo konke. Akubenayo Jesus name, Jesus high five. Yes. Ngoba nje unemali andithi apha ngifuna uzithethe nebithi ngaphinde uba nje ngifuna andithanga mabayeke abantu unikele, andithanga mabayeke abaneziphika, kodwa ndithi sebeyenzisise loo nto leyo ngokuthi kume replacement. Now ke ngoku andithi yonke le nto nikota phi mamela ke nansi mna andifani nalamadoda kaThixo athi noba ungayenza yonke into as long uzawuthatha uJesu. Mna ndifuna ukuthi uzuqaphele kuyo yonke into oyenzayo, ngoba mhlawumbe ingenzeka unikezwe uJesu o-expired ufe sowenze izinto wakhala. Nansi into ndifuna ibandla liyazi lento namhlanje. USathana uyamzonda umuntu ongayenziyo intando kaThixo. The devil will punish you with one mistake. uKayini wabulala uAbel emveni komnikelo, waqumba. Lithi iBhayibhile wathi uThixo kuye, uqumbele ntoni na? Ubungeke ulungise wenze kahle na ndiyamkele le. Ubungeke na ukulungisa inhliziyo yakho le, uye kuqumba kwenziwe izinto ezinhle uqumbe. Ubungeke na njengoba wena unayo na ichance ndikunikeza ichance wenze kakuhle. Ubungeke ukulungise uze nomnikelo right. Kodwa ndifuna ukuxelela nansi into, ngoba nje ungayilungisi inhliziyo yakho, isono siyanqonqoza sisemnyango uzofa. Jesus. Ngoba nje isono sinqonqoza emnyango, the sin is going to punish you like nobody's business and throw you underground. Ndiyiphinde lento ndithi uSathane uyamzonda umuntu ongayenzi intando kaThixo. Kodwa xa ungalungisi nasi isono siyanqonqoza silinde wena. That's why singakwazi thina singabanye ukudlala ngevangeli, because siyayazi once sisaletha i-announcements ungarespondi, you are in danger. Kunjalo if ngamane ungasivumeli sithethe, ngamane ungavumi ngoba sathetha usengxakini. Once ungarespondi emveni koba siyilethile imessage kaThixo, once you don't respond to the message of God usengxakini, you are in great danger. Because the devil knows i-assignment uThixo akunikeze yona. Ngoba nje wena ungarespondanga usathi uphanse wandilimaza khawuze akhe.
Limaza. Andonzakalisa. Vala amehlo. Hallelujah. Phansi. Andonzakalisa because bendokubona uhlabelela kwi-stadiums. Kusindiswa abantu. Phansi wanilimaza. Ndikubona usima koma SABC. Uhambisa ivangeli. Ndikubona koma open air uhlabelela. Ubona uSathane uyayibala, the list is endless. Into phansi umenza yona. Umhluthe isizukulwane. Abantu abengakho uSathane bese banxelisa. Phansi wandilimaza. So, Athi khawuzapha. Ke ndenza inhlekisa ngawe. Khawuzapha. Sathane ngenza kwenza inhlekisa ngawe. Akazothatha nje into engasokwenza ihlazo public. Ufuna oma daily dispatch, oma daily sun. Akukhuphe live. Bona sizwe sona. Uthi wena onga lento yenzileyo iqondwa awunoba saphakama. Ya noma bayayiva lento lengithetha. Mamkalongezi. Mawusixelele ba awufuna ukuyiphila iholiness wena. Wena unguwe uthethe lakho ugqibele. Umnili uyanqonqoza. Is waiting at the door as he's busy knocking. He wants to punish you like nobody's business for not responding to the call of God. Akho umuntu uzoba ne-excuse apha. Othi zange ulive ilizwi. Akuthukanga abantu. Jesus. Akho ntsikelelo ungekhoyo apha kule ndlu. oh yes, Jesus. Akukho nto uThixo enganokuyenza ikhalelayo nale uyizeleyo. Oh yes, Jesus. Kodwa into eyenzekayo kulindwe la response. Banxa uvile izwi la uzorespond uthini? Ngoba nje unguzwi lakhe ufuna ugqibela ungagqibela uThixo. Fane. Ngoba nxa sishumayela nina nithi nifuna ukuthi ubonge. Mina into endiyazi ubonge ngoKristu. Awungafuna ukuthi uKristu ilizwi. Hallelujah. Busy. Sathana. Masivale mama umfundisi. Andifuni kuthiwe ndiyabagwajisa. Kodwa andifuni bangathi ndiyanigwajisa. uThixo usilethele inkululeko mahala. Oyizise ngetrain. Wathi nansi inkululeko. Hallelujah. Fika wayithi nti. Sinikwe inkululeko. Sinikezwe mahala. Kuthiwa umthetho uze noMoses but ini usekho Kristu. Siphume phaklando kuthiwa ngomthetho. Injarasi umthetho. Siphume phaklando sazongena enkululekweni. Fike kuyo inkululeko sasibona sikhululeke kakhulu savulela nethomo izangeni. Sabona ichance yokudlala ngoba sithi insindiso iyabhora uma singa edithi. Sifike sine software zokuedita. Don't worry. Uthe uThixo uzawusanctify isouls zabantu. Hallelujah. Uzokusanctify uzokungcwalisa ngelizwi lakhe.
So I have to speak the word. Kumele ndilitsho lingene. Wena linyamezele noma ingathi liyachisa. Noba ingathi liyalolo kanye liyasika. Amkela nje just uzayisele yakho ikaphu nami sele yami omnye esele noba isweet noba iphili sela nje ugqibe and then from Mighty Jesus. masivale hayi mama masivale le vesi le ndithetha ngayo vula le vesi siyifunde siyivale and then ke ndizokwehla apha. Hallelujah. ngoba le nto lena uThixo azoyenza andifuni kuthiwe ndiyanibandisa le nto uThixo azoyenza ixhomekeke kule nto kule Jesus. ifunde le vesi 27 yes. Kuye okulotywe ngaye ukuthi bheka Qedela pha la 26 and then ungene kulo 27 yes. kodwa naphuma uyobonani na Yes. umprofeti na yebo ngithi kini odlula umprofeti nguye okulotywe ngaye ukuthi Yima ivesi nje andazi le Bible noba ithetha lento na but nxa ubonayo ingathi ayithethini ngoba abanye abantu bathi ayithethini into inye iBhayibheli umprofeti ekulotywa ngaye not just any prophet umprofeti ongazothetha ilizwi likaThixo kodwa athethe ingxaki zabantu athi nje uthakatho ngumakoti wakho akakufuni umamazala thetha lo mprofeti nonsense yomprofeti uxabanisi umvithisi umchithi izindlu nefamilies zabantu uthethe ngalomntu uthetha ngokuthakatha but ndithetha ngomprofeti ekubhaliweyo ngaye. Funda ma. nguye verse 27 nguye okulotywe ngaye ukuthi bheka ngiyathuma isithunywa sami phambi kobuso bakho Isixhosa sithini ma? Isixhosa sithini? Sitshintshane ngale mic. Umandla. Verse 26. Yes. Verse 26. Yes. Naye niphumene kubona ntoni na kodwa? Yaye ingumprofeti na? Yes. Ewe. Ndithi kuni node wagqithisa kumprofeti. Ehe. Lowo kulowo kubhaliweyo ngaye kuthiwa Yi mama usathetha ngalo mprofeti kuthethwa ngaye. Amen. uYohane. Amen. Kubhaliwe nangaye lo mprofeti. Yes. Yeah. Akazokhubeka umpostile uMantora. Noba umpostile uMantora angakuthanda kangakanani na kodwa uma ungekho kuyo intando kaThixo Yo. awunalo ilunge awunayo ishare in the kingdom of God. Oh. Jesus. Ungazi ukuziva fani ba lilungelo lakho uthanda bonke abantwana bakhe bantu bonke as a man of God. Never think that you are special ngoba nje ke ngoku special uneqithi ozolifumana athi bandikusikele ipisi yolidobula awuzolifumana. Ungekho kuyo intando kaThixo. Ungekho intando sisumayela sivela kuye. Yo. Ubhalwe ngaye lo mprofeti. Amen. What one? Verse 27. Lo kulowo kubhaliweyo ngaye kwathiwa niyabona. Yes. Mna ndiyamthuma. Yeah. Umthunywa wami. Ngaphambi kobuso bakho. Yeah. Oya kulungisa indlela yakho phambi kwakho. In other words, who will prepare a way for a way? No. Jesus. Uzolungisa indlela
ezowuyilungiselela indlela lendlela. Oh yes, Jesus. Yes, uJesu Christ uyindlela. Abayinyaniso, ababubo. Oh yes. uYohana uzolungiselela indlela. Oh! Kubhalwe ngaye kodwa I will send my messenger ahead of you who will prepare a way for you. Oh A yes, way. Jesus. Oh yes, Jesus. Indlela ilungiswa yindlela. Indlela ilungiswa yindlela. Mighty Jesus. Thina wali uba washunyelwa ngeCalvary wena. Kwathiwa lahle eCalvary usinsini. Lahle eCalvary wamkela ntoni? Yes. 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 Ngoba aba beshumela eCalvary baphinde babuyele We eCalvary. can't find. Kodwa abashumayela uYesu baphinde babuyele kuYesu. Oh yes, Jesus. OLazaro bafa beshumayela. Hey! Bathile baphinde babonwa ezitafuleni beshumayela ivangeli kunye noJesu. Kwathiwa nangu noLazaro lapha etafuleni. Hey, God He's has busy dining with Jesus. Hey! Bakhe baphinde babuyele kuye. Hayi! Umlumkele umuntu osindisiweyo. Hayi! Noba ngabethwa zizinto. Hayi! Hamba yokingxamu nehagu. Lumkele. No! Sengumntwana kaThixo. Ungathi bafana ufumene i-opportunity. Yokumkhasha down. He will rise up again. Umlumkele ongavumeli unyawo lwethu luselele. Lendlela madoda aseGalile nigqolozele ntoni phezulu le ngayo mama uThixo unento nendlela uyayithanda indlela wavula indlela kungekho ndlela elophakathi kolwandle olubomvu wavula indlela hayi kungekho ndlela ayithandi into enendlela le ngxaki wena uyibona ingxaki uThixo ulinde wena enze yena azokwenza indlela wena usalibele kujikisana ngezi ulile inyembezi ziphela uphinde usekulitha amanzi ziqale phansi inyembezi usayinikeza nini uThixo lengxaki ngoba nguye yedwa othe lethana inkomo yonke mthwalo emisindayo mna zonikeza ukuphumla wena usalibele ufuna uhamba ubalisela onkosisi zonke intombi kwa une challenge ethile uyisanini kuye hayi ndine challenge okay siyimamele siyihlole iyapi le challenge hayi awuyisinda theko lethaneni kuye ngoba ufuna ukwenza indlela ndiyakuva le messenger funeka ngoba indlela ukuthi uyirafu kangakanani na iyenze ibe smooth khona ukuze indlela ibe yes, Jesus. ngamanye amagama xa uyi-messenger of God noba uva umuntu kuthiwa ulinyazwe yintoni na enza a way zama ukuvula umthi ume